Siwmai'n ceibo. Aneirin Karadog sy'n yma, Bardd Plant Cymru, dal I fod am y tro, er bod Annie Llun, ni'n gwybod nawr am ni fod yn fy olynu fel Bardd Plant Cymru. Cofiwch ei bwcio hi mewn I gael ymweli ar ysgol dych chi o fis Medi mlan. Bydd Annie yn wych. Hi fydd yn Beirniadu gystadleuaeth Divine nesaf, ond am y tro, fi sy'n Beirniadu cystadleuaeth Barddoni, a siocled Divine Cymru Masnach Deg a Cymorth Crisnogol ar gyfer 2015. Ac ewn ni feirniadu'r ddau gategori, sef y categori cynradd a'r categori uwchradd. Mae yna 87 o gerddi wedi dod mewn yn y categori cynradd sy'n rhyfeddol ac yn wirioneddol wych I weld bod cymryd o gerddi. Ond nid ym ond y nifer o gerddi sydd wedi mhlesio I, mae'r safon hefyd wedi bod yn uchel eleni. Oedd y penderfyniad yn un anodd. Ges I amrywiaeth o steils, arddulliau a chynnwys hefyd. Hwn gan DJ Chalona, fel mae'n ffug enw, neu Jack Chalona o Ysgol y Lawnt, y rapwr siocled. Yo, cefnogwch Masnach Deg, mae'n wir, wir, teg, masnach deg. Lico hwnna'n fawr, y DJ Chalona. Ond falle'r her gyda cyfleu rap ar bapur yw falle bod yn well dro ar gyfrwng sain, ar CD neu ar SoundCloud neu tybeth. Ond da iawn, gwych iawn. Wedyn hwn gan Jack Chapman, pan fyddai'n etifeddu fferm coco fy nhad, byddai'n cael y fferm coco o rhain ein gwlad. Hyfryd o delanegol, fel tasau Eifion Wyn wedi ysgrifennu fe I hunan, ynddo fe. Wedyn nifer o bobl yn gwybod sut mae seirnio cerddi fel Garan Halam o Ysgol Llandarog. Cerdd sydd â phob pennill yn dechrau y llinell pan wy'n tyfu fyny. Felly mae'r disgwyliadau yna, mae'r gobeith, mae'r ysbrydoliaeth a'r dyfodol yn dod e. Pan wy'n tyfu fyny ac wedyn mae yna odl ar ddiwedd bob pennill sydd yn glyfar iawn. Mae yna grefft a gwybod sy'n mae seirnio cerdd yn un yn ddau iawn gan Garan Halam chwarae teg. Wedyn mae o Ysgol San Cyrig Jessica Robato yn heiddi sylw hefyd. Eto wedi seirnio cerdd pob pennill yn wahanol, ond ailadrodd pwrpasol yn adeiladu yn ystod y gerdd. Roedd fy hen dad cu yn ffermwr coco, roedd fy nhad cu yn ffermwr coco, roedd fy mam gu yn ffermwraig coco, a bydda I yn ffermwraig coco, a bydda fy'n ei palu, bydda fy'n ei golchi, a bydda fy'n ei gwerthu. Gwych iawn, da iawn Jessica. A wedyn, naturioldeb pennill cynta Eli Thomas o Ysgol Bro Banw er enghraifft yn hyfryd I weld. Ac yn ein I feddwl ynglyn â ble mae'r siocled mae'n dod yn y fe. Un I yn rhyrwydd yn agor yr papur lapio o gwmpas y siocled a bita fe I sglaffio fe falle heb feddwl ble mae'r siocled mae'n dod. Ffermwyr llawd yn gweithio oriau hir yn ddistop I dyfu cnau coco rai siocled yn y siop ynddo. Ond mae'r pedwar sydd wedi dod i'r brig yn fy marn I eleni yn fel a ganlyn. Yn gydradd drydydd mae Chloe Walker o Ysgol y Lawnt, da iawn Chloe. Hefyd mae Dyfan Alan Humphries o Ysgol Edern, da iawn ti Dyfan. A wedyn Elsa Moore yn ail o Ysgol Nant Garedig, ond eleni yn fuddigol mae Nel Mair Jones o Ysgol Eder nad yma I cherdd fuddigol. Mam a dad yn gweithio'n galed ar fferm goco yn gwneud siocled. Cynaeafu hadau yn ganol gres am 2.5 yr wythnos, chydig o bres. Pam nad ydynt yn cael cyflog teg am fod cwmniau Baris yn anheg. Bu'n ein y taid yn ffermio'n brysur yn tyfu coco bywyd digysur. Hollti casglu hel yr hadau. I'r cwmniau mawr allforio'r cnedau, mae'r byd yn bwyta tunelli o siocled heb feddwl dim am ein bywyd caled. Beth yw'r dyfodol I mi a fy mrawd, dilyn y drefn a ffermio'n glawd. Diolch byth am chwarae teg, Cymorth Crisnogol a Masnach Deg. Wedi newid y drefn mae llawer o wledydd ac ymodau gwell I ni ar y ffermydd. Felly, pan fyddaf yn tyfu fyny, bydd pethau'n well yr amser hynny. Cyfaros adref I ffermio hadau ac edrych mlaen I dyfu cnydau. Bydd ymodau gwell I ni yn ffermio a byddaf yn mwynhau cael coco. Nel Mair Jones, da iawn ti, llongarchiadau mawr, blwyddyn 5, Ysgol Edern, sydd yn cael y wobr, dwi'n meddwl, o siocled. Am wobr wych, ynddo. Pwy feddyliol am gyfuno barddoniaeth a siocled? Nawr, ni'n dod i'r categori uwchradd. Yn gryno iawn, dim ond 8
cerdd ddath. Oedd yn hynod siomedig a gwyd y gwir. Ond, oedd y nifer yn siomedig, fe ges I siomi ar ochr orau gan y safon. Nifer o gerddi gwych gan bobl, gan feirdd mini street. Nifer o linellau gwych, er enghraifft, y llinell ma gan Eva Creu. Gormod o siocled, gormod o dywyllwch. Nawr, dwi'n meddwl ywch am rhan, mae yna ddynder yn fanna, ynddo se. Oedd y cerddi I gyd, fel yn y categori cynradd, oedd y beirdd yn gwybod siwr oedd sernio cerdd. Ond, y dyfarniad ar gyfer y categori uwchradd, oedd rhaid y penny bod na enillwyr yn dod e. Yn drydydd, fi'n gosod Oliver, gyda cherdd hyfryd iawn. Wedyn, mae Rhys ag Elwyn, nath gerdd ar y cyd, gyda'r cytgan digon o ddewis, mae'r cwestiwn. A oedd hi'n benderfynu i'r anodd iawn rhwng yr un yna a'r un ddath i'r brig. Ond y gerdd yma gan Jack o Gapel Mini Street sydd yn mynd â hi. Am bod yr mydryddu, yr cwpledu yn eitha tin, chwarae teg, a'r gan yn llwyddo I ddweud rhywbeth yn gogynnil, heb fod yn ymffrosgar. Ac o'n i'n hoff o'n i, felly llongyrchiadau mawr I Jack o Gapel Mini Street, enillydd y categori uwchradd ar gyfer 2015 a dyma'r gerdd. Pan rwyf yn tyfu fyny, dwi isio bod yn ffermwr coco, ac yna gau ddod at siocled I dor. Cael golygfeidd braf tra dwi'n gweithio, pob dydd yn ddydd o haf. Cynghanedd fyna dawn. Awyr iach a rheolwr arnoch hun, gau gymryd diwrnod bant bob dydd llun. Ond yna daeth derin bach at ei a dweud fod y gwaith ddim yn hwyl a sbri, ddim yn cael tal teg am y gwaith caled, gweithoriau hir, dim stop am baned. Fy mhlant ddim yn gallu mynd i'r ysgol, gwaith sy'n beryglus ac anghrisnogol. Dydy gwneud siocled ddim yn fel I gyd, ond mae masnach deg yn arbed fy myd. Tal teg, agor drysau, cynnig dewis. Mae siocled masnach deg yn ddewis. Melis. Llongyrchiadau mawr I Jack a'r enillwyr I gyd, ond hefyd diolch o galon I'r holl feirdd nath gystadlu. Fe wnaethoch chi lloni fy myd a gwneud y byd yma yn lle llawer gwell o fod wedi mynegi eich hunan a chyfleu eich negeseuon. Mwynhewch farddoni ac trwy nesaf chi'n agor bar o siocled, cofiwch o ble mae'n dod. A gwnewch yn siŵr I fod yn un masnach deg. Hwyl.